কেঞ্জি কত আমার ভাই জানো বাবা কত দিনকা সারা কত না আছে কেঞ্জি খাইতে লাভ বাবা Kokborok sal palai de. Kokborok disare. Manikorok maya. Boleh budaya. Manikorok maya. Boleh budaya. Manikorok maya. Boleh budaya. Misalkan Tripura hambai sini mani kokborok no sorkari ni kok ni gosui na harjakani sal salno no sini Tripura hasteni kokborok sanai jotto bharot no sini mani kokborok ni sal noi palaijakha sal mohakina sintine bisi burung na sini mani kokborok salno palaijakha haino taklai 2020 ni bisiobo ringthai boys hostel coaching T.D.M S.P.W society mo haikuna kobang ma organizations ro bai mini layoi chungba haino Mandai Amchaio Philbrwichinwi ni salno palaijakha tongo tini sen Kokborok salno palaijakha ni bisingto sini Jotono Mandai Amchaio Philbrwichinwi Tripura hasteni Kokborok sanai Kokborok saya Jotono borok besingrokono sinahana borok dunugitano sini mani Kokborok abona tini kusugo pisanani Kokborok sal palaijakha Kokborok sal palaijakha
ni post bahana senamjak tongo de a post no tabukana supung jagia chini Kokborok subject go Oh, pelakat no kau yang father orang itu kan? Apa nak kahit jaga ke side yang sensor itu? Yang side yang itu, sensor jalan aja dia. Saya sih mau nanya.